Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel saya J88 Elektronik. Salam sehat selalu. Semoga semuanya dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dipermudahkan rezekinya kawan. Video kali ini saya mau review mesin cuci new model, mesin cuci manual atau 2 tabung, mesin cuci bebas hambatan, dan mesin cuci yang siap di semua medan tanpa memerlukan air yang cukup atau air yang bagus. Mesin cuci yang ramah lingkungan dan mesin cuci yang sangat ramah di kantong. Mereknya dari brand Sharp, modelnya EST85CR, kapasitasnya 8,5 kg. Daya mencucinya 245 watt, untuk daya pengeringannya 105 watt saja. Warna yang menarik, model yang menarik. Tanpa banyak basa-basi, langsung aja kita review bagian tabung mesin cucinya. Kapasitas yang sangat ideal buat dibawa ke rumah. Dinding tabung mesin cuci ada filter air buat menyaring kotoran di permukaan mesin cucinya. Tak ketinggalan ada juga penutup bagian pengeringan. Lalu di sini juga ada manual book dan kartu garansi. Disimpannya bray kartu garansinya buat klaim garansi ke brand Sharp-nya. Saatnya kita bergeser ke bagian tabung pengeringannya. Sangat cukup, sangat pas buat mengcover pencucian. Setelah selesai, langsung dikeringkan saja. Saatnya kita mempelajari fungsi-fungsi mesin cuci. Di posisi tengah atas ada filter untuk saringan mesin cucinya. Untuk perawatan kita tinggal buka. Di sini ada filter untuk menyaringnya. Kalau udah kotor kita tinggal semprot atau sikat pakai sikat gigi yang tidak terpakai. Bergeser ke pojok kiri atas. Di sini ada timer buat pencuciannya. Kita bisa putar sampai full 45 menit. Itu bisa ngerendam dulu bray. Bergeser ke sampingnya ada settingan rotasi pulsatornya. Ada normal, ada juga lembut. Dan yang terakhir drain atau pembuangan air setelah selesai mencucinya. Di sampingnya tak ketinggalan di sini juga ada timer buat pengeringannya. Fungsi-fungsi mesin cuci yang sangat simpel dan sangat mudah untuk dipelajari di rumah. Aduh, hampir ketinggalan. Di sini ada selektor air. Kita tinggal pilih mau selektor air di bagian pencuci atau digeser ke sebelah kanannya di bagian pengeringan. Berarti bisa bilas dulu bray. Mesin cuci yang sangat kompleks, sangat pas buat dibawa ke rumah. Brand Sharp sendiri mematok harga mesin cuci ini hanya 2 jutaan saja. Segera kawan, kunjungi toko elektronik yang terdekat dari rumah. Ikuti terus channel saya J88 Elektronik. Jangan lupa tekan subscribe, komen, dan share-nya. Terima kasih.